Mi nomber ta Edsel Lopez. My name is Shiba Suku. Mi nomber ta Lance Henriquez. Shelby Maduro. Nos plataforma di educacion cu ta nos Learning and Development Academy di Grant Thornton Aruba. Nos ta sumamente orguyoso y contento cu e lansamento di e plataforma aki. Paso di e forma aki nos ke contribui na engrandece e conocimiento di e comunidad di Aruba, specificamente riba terenonan bijvoorbeeld di tax, riba terenonan di cifranan como pa lesa un jaarrekening of riba terenonan di leadership of HR. I will be responsible for coordinating all the training programs, and I'm very excited because this is my passion and we really want to use our experience and our knowledge to share with the whole community. We have one training program coming up. It's called Introduction to Financial Statements for Non-Financial Professionals, and this training is it was created and designed for people who don't have a financial background, because we think it's important to share our knowledge also with everyone out who doesn't have experience in financial statements. The training will basically show you how to prepare and interpret financial statements. Because we have limited seating, we have set up two separate sessions on May 3rd and May 4th. You can check the website for more information, and we're looking forward to make you ready for the future. Ami cu mi coleganan tambe ta bay brinda diferente cursonan riba topico di belasting pa cu e Learning and Development Academy cu nos a lansa. Y yeah, no better time pa cuminsa cu e reforma fiscal, cu ta un hot topic awor aki na momento. Y dianan cu e curso lo bay tuma lugar ta dia 5, 6 y, si ta necesario, nos ta plan un dia extra, 7 di maart. Nos ta bay cubri den extenso tur e reformanan cu ta bay bin den e prome fase, cu ta bay drenta na vigor dia 1 di januari 2023, y nos ta invita henter e pueblo pa bin participa den nos Learning and Development Academy. Ami lo enfoca ariba e habilidadnan cu cada empleado of cada persona mester tin pa asina aki por funciona den un organisacion. Bo por pensa ariba habilidad manera con pa maneha conflicto, con ta bay om cu tempo, emotional intelligence y tambe siguramente con ta duna feedback na un colega of un empleado tipo. Esaki tambe ta un di e prome topiconan cu Learning and Development Academy lo bin cune, na unda cu nos lo bay over di tema di talking about performance with your employees. E training aki lo tuma lugar dia 19 y 20 di april. Por sigui nos ariba nos website y aki nan por registra pa esaki.